Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 1. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve k'o, yawˇ k'awꞈ daꞈ la tuˬ, nawˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ-oˆ. Nawˬ htawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, nawˬ awˬ to shaˍ tiꞈ te-oˆ. Yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve mawˇ mehˉ e jaw ve cawˬ tuˬ yoˬ. Tcuh hk'aw k'ai htaˇ ce mehˉ a ve, mehˉ k'o teˇ kaˬ kaˬ teh a ve, teˇ g'aˇ g'aˇ yuˬ k'ai laˇ ve pa taw maˇ mawˬ e ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˉ ve k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve mawˇ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-o ve, mawˇ oˇ ve chaw ngaˬ hui geh cawˬ cawˇ kaꞈ maˇ heˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ e ve hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ kehˍ aˉ hk'awꞈ hk'a leh teh ve, aˉ k'aꞈ hk'a leh teh ve, mvuhˇ htiˇ la leh maˇ mawˬ shu hk'awˇ k'ai law k'oˆ ve naˉ, teh kuiˬ lo maˇ mawˬ k'o mehˉ-oˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ mehˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teh kuiˬ lo yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ maˇ chehˇ a laˇ k'o, mehˉ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ piˇ. Mehˉ ve k'o, yawˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ yuˬ teh piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve hk'e, mehˉ ve htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ htaˇ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo g'aw ji k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ mehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ yawˇ hk'aˇ yawˇ, yawˇ awˬ to yawˇ te mehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˬ ehˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hko pawˆ toˇ ve maˇ cawˬ le. Aˉ cheꞈ hk'e le maˇ heˆ. Aˉ cheꞈ chi hko hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ maˇ htaˍ pawˆ loꞈ la ve. Yawˬ ehˉ chi awˬ maˇ pawˆ toˇ le. Miˬ chaˇ hk'oˆ ceh nyi ve, mehˆ shiˍ kaꞈ vuiˇ vuiˇ nyi maˇ mawˬ ve pa taw, miˬ chaˇ hk'oˆ yawˇ g'uˇ suhˍ lo ceh nyi leh k'aˆ caˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ chi awˬ hk'aˬ te mehˇ ve le k'o, yawˇ ve k'aˆ caˇ kuiˬ mvuh htaꞈ ceh yawˇ nyi ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ yawˇ mehˆ shiˍ maˇ nyi, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve hkawˇ kaꞈ yawˇ na pawˇ maˇ na, yawˇ ve g'a caˇ tuˬ ve awˬ pon ceh nyi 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 leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ e leh mehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te mehˇ puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te mehˇ ve le? Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh. A shu yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˉ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ ve bon hkawˇ lehˬ yawˇ htaꞈ hoˆ zuhˇ k'ai leh, saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ hkawˇ ceh tiˉ na leh oˇ teˇ g'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ. Chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo co ha awˬ pon caˇ tuˬ g'aꞈ ca leh mehˉ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te hkawˇ maˇ nawˇ. Yawˇ ve g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawꞈ nawˉ hpawˇ piˇ leh k'ai ve k'oˆ leh shaˍ k'ai k'o shaˍ vuiˇ ve k'oˆ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cawꞈ nawˉ hpawˇ piˇ leh k'ai k'o shaˍ k'ai k'o shaˍ vuiˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e le ve yawˬ ehˉ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'aw leh chiˇ mvuh ve le 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ mvuhˇ nawˉ lehˬ cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ paˇ lo shiˍ k'ai laˇ shehˍ hpaˇ awˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui ca leh mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a beuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca ve chi ngaˬ hui ca leh g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ htaˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caˆ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˬ ehˉ hk'e le mvuhꞈ htaꞈ ceh nyi k'aˆ caˇ leh awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ daꞈ hpaˆ k'ai ve, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve, a shu yawˇ ve co ha awˬ pon awˬ g'aˇ g'a kuiˬ htaꞈ g'aꞈ ca g'aꞈ ca leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve, oˇ hk'e le ve maˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui te biˇ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to yawˇ chaꞈ nyi bon yehˬ lo maˇ gaˬ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ le. G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ ve hk'a maw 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 le. Oˇ hk'e k'o nawˬ kaꞈ mehˉ-a ve mehˍ tehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw geh nawˬ maˇ chehˇ-a leh, nawˬ ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha mehˉ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai taˍ ve yoˬ. Ehˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ te hpaˆ k'ai ve teˇ ceuˬ chi cawꞈ nawˉ hpawˇ piˇ-a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cawꞈ nawˉ hpawˇ piˇ-a ve, G'uiˬsha htaꞈ cawꞈ nawˉ hpawˇ piˇ-a leh k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˬ ve teˇ caˆ maˇ k'oˆ, g'a k'ai k'o g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ ve pa taw, cawꞈ nawˉ hpawˇ maˇ piˇ leh, mehˆ hpfuhˇ hpawˇ mawˬ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˆ hpfuhˇ hpawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ mawˬ tuˬ, G'uiˬsha hpawˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ leh, ca caˇ g'aꞈ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Mehˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hpu hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpu teˇ chi htehꞈ cawˬ ve teˇ htehꞈ mehˆ ve k'oˆ ve pa taw, mehˆ ve chi teˇ ceuˬ chaw hpu awˬ hk'oˆ lo maˇ k'awꞈ cawˬ chi a, awˬ shehˍ ma, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Yawˇ a yeˇ maˇ te, yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve pa taw mehˆ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon yehˬ maˇ laˬ ve, bon yehˬ maˇ taˆ ve chaw mehˆ k'ai chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ hpeꞈ yaˇ maˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, meh maˍ laˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ tawˆ la gaˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ ca tawˆ nyi leh awˬ g'aˇ maˇ ca piˇ leh awˬ chawˇ maˇ te piˇ k'o leh yawˇ hui teˇ hpaˍ mehˉ k'ai, mehˉ k'ai ve oˇ ve lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ mehˉ ve maˇ heˆ. Nawˬ maˇ g'aꞈ ca hpfuhˆ ve pa taw, nawˬ a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw mehˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi hk'e a yeˇ maˇ uiˍ ve yawˇ chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ te laˇ g'a mehˆ, yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ-aw tehꞈ, co ha teˇ maˬ maˬ maˇ heˆ k'o chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ g'a ca dawˇ heuˆ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ to teˇ to hk'aw cawˬ ve awˬ hk'eun hk'a shuˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca leh hk'a mawˬ-e ca tuˬ ve awˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hpehꞈ ve shaˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca tuˬ taˇ leuˉ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˉ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh mui caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, shu beu shu hk'aiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ maˇ hpehꞈ k'ai. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ tzuhˬ dawˬ paˍ yaˇ maˇ dawˬ paˍ, awˬ to haw caˇ paˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'e le ca te ve maˇ heˆ-aˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ca k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, kanˉ chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ g'aꞈ ca chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu mehˉ ve k'oˆ ve chaw, hpu hk'oˆ maˇ cawˬ, awˬ shehˍ ma hk'oˆ cawˬ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mehˉ laˇ k'o, oˇ ve chaw ciˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ, shaˍ laꞈ awˬ hk'oˆ cawˬ puiˉ ve pa taw, chi ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ mehˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to mehˉ ve kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ leh awˬ pa ceh tiˉ k'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lo awˬ tehˬ awˬ na mehˉ taˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ tawˇ yaw ve yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi mehˉ k'ai-a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ paˍ uiˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ pa geh ve awˬ shinˉ nyiˇ shehˆ pun k'o nyiˇ pun g'a ve yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Bon maˍ liꞈ 21:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, yaˇ paˍ uiˍ chi awˬ pa geh chehˇ-a ve k'oˆ ve chi, awˬ pa geh ve awˬ shinˉ nyiˇ pun ve, shehˆ pun ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pun yawˇ g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pon ceh yawˇ chehˇ-a ve law. Teˇ ceuˬ k'o, awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ceh yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve law. Chi hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi maˇ daꞈ. Chi hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ tawˇ yaw ve chi, yawˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ ngaˬ nyi paˍ maˇ k'oˆ le, nawˬ yaˇ le, nawˬ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve, oˇ k'o awˬ pa kaꞈ nawˬ k'oˆ leh, nawˬ ve yaˇ k'oˆ ve k'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ ve awˬ nyi paˍ hk'a k'aweh ve yoˬ. K'o yawˇ ve tawˇ yaw hkawˇ htaꞈ na nyi kaꞈ, chaw chi teˇ g'aˇ chaw, chaw ngawˇ maˇ te, chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve, chaw liˇ chaw hk'aˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ ve k'o kaꞈ, yawˇ k'awꞈ yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ geh ca pyawˬ te to-a ve chaw htaꞈ nawˬ chi hk'e k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn k'oˆ htaˇ, vaꞈ g'a hawˉ ve g'a tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ htaˇ, meh maˍ laˉ geh pyawˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ chi meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ geh ca guiˇ leh ca pyawˬ-a leh, nawˬ hpu yehˇ baˬ piˇ ve g'a nawˬ chi hk'e k'awꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e ve maˇ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw chi, mehˉ k'ai ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, aˉ hk'aw chehˇ-a ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ pa geh chehˇ ve, awˬ pa geh awˬ shinˉ maˇ g'a sheˍ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ hk'awˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha nyi k'o, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ pa yehˬ hk'aw lo pawehˇ te chehˇ ve yawˇ maˇ loꞈ la. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ kuˬ leh na nyi ve, awˬ pa loꞈ la k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ loꞈ la. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a. K'o, awˬ pa pawehˇ te kuiˬ k'o kaꞈ yawˇ maˇ loꞈ. Chi hk'e le ve yawˇ ve taˇ heꞈ a nyi htaˇ, chaw luˬ kuiˇ yoˬ chi hpaˇ le awˬ lawn maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ pa geh chehˇ-a ve leh, awˬ pa geh ve awˬ shiˉ aꞈ ceh law-a leh awˬ pa hk'oˆ nyi ma maˇ k'aw. Ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ g'a kanˉ te chehˇ hk'a, ngaˬ awˬ chawˇ paˇ geh pyawˬ tuˬ bon nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ piˇ laˇ jaw k'oˆ leh awˬ pa kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ sheˍ. Chi pa taw choˬ kaˬ lo a shu yawˇ hk'aw yawˇ mehˉ-a ve kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ viˉ paˍ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve pa taw, htaꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ viˉ paˍ chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ yaw ve, yawˆ yawˆ yan yan, tawˇ nu shaˉ nu cawˇ ve hteˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ hpu tuˬ kehˬ tuˬ loˍ ve, hui-a awˬ bon g'a gaˇ leh heuˆ gaˇ leh te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ htaˇ, k'o a shu yawˇ ve awˬ nyi paˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ nyi paˍ tehꞈ yawˇ haꞈ maˇ g'a. Nawˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw, teˇ yawˇ a liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve k'o, nawˬ mawˬ g'a ve awˬ viˉ nyi htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ a ve. K'o yawˇ chi awˬ nyi paˍ kaꞈ haꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ haꞈ g'a k'o, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ k'aw g'a k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha nyi ma k'aw ve tehꞈ ngaˬ ca k'oˆ hpehꞈ tuˬ le. Shu pyawˬ awˬ kuiˬ yawˇ maˇ pyawˬ, shu te ve maˇ dawˇ cawˇ pa taw yawˇ maˇ k'ai. Chi ve kaꞈ maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve. Nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw nawˬ maˇ k'ai ve, chi nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ ve maˍ laˇ ve. Maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ shu geh hawˍ tuˬ awˬ pon g'a k'ai piˇ ve yoˬ. Chi ve yaꞈ nyi awˬ co chaw mawˇ ve dawˇ cawˇ leh te k'o g'a k'ai piˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ pa ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˇ loꞈ la la tehꞈ yawˇ hk'aw vaꞈ guˬ te hawˉ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na vaꞈ guˬ te chehˇ ve chaw, vaꞈ guˬ neh hpehꞈ ve mehˉ ve chaw, awˬ viˉ paˍ hpehꞈ chehˇ law. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ laˇ? Chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve nyiˇ shehˆ maˬ mehˉ k'ai ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ ceˇ, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve k'o, haiˬ ve, maˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'uˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, yawˇ k'awꞈ dawꞈ la tuˬ nawˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ-oˆ. Maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve, maˇ cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve mawˬ k'o, chiˇ baˬ ve, shawˍ baˬ ve, fuiˍ baˬ ve taˇ te ceˇ. K'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ k'ai piˇ, awˬ chawˇ te piˇ, k'awꞈ gu piˇ-oˆ k'oˆ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw gu piˇ k'o, venˇbaˆ taˇ taˍ piˇ, taˇ deˇ piˇ, taˇ hkanˍ piˇ. Yawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ yaw leh maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ laˇ ve. Nawˬ htawˇ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ shaꞈ teꞈ te-oˬ. Yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ yaw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la leh, k'awꞈ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ aˉ leh nyi ma awˬ suhˉ pa leh k'awꞈ la ve chaw maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a ve. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ nyi ma pa leh k'awꞈ la k'o, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ cawˇ ve, awˬ lawˉ peu mehˉ ve chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ ve, awˬ lawˉ peu suh ve chi beuꞈ teꞈ la peuˬ ve hk'e le, awˬ lawˉ peu htaˇ yawˇ neˇ haiˬ va hk'aw yaw ve chi beuꞈ neˇ haiˬ va hk'aw ponˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw k'awꞈ la ve k'oˆ leh, ha lehˬ ha k'a taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh piˇ cawˇ ve, maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw a shu cawˬ le, maˇ suh puiˉ ve chaw a shu cawˬ le. Maˇ cawˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ maˇ g'aˇ ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ haiˬ ve teˇ htaꞈ te te chehˇ ve chaw cawˬ ve. Na g'a piˇ, awˬ g'aˇ piˇ, cawˬ tu piˇ, awˬ g'awˬ hk'awꞈ piˇ, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ piˇ k'o, yaˇ uiˍ chehˇ kuiˬ yaˇ uiˍ chehˇ piˇ, yaˇ i chehˇ kuiˬ yaˇ uiˍ chehˇ piˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ yanˇ hpehꞈ k'o hk'aˬ ma te tuˬ a piˇ, awˬ yanˇ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ teh piˇ tuˬ loˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ kaˬ hk'aw lo yawˇ ce k'ai taˉ peuˬ ve kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ ga piˇ leh yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ teh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi luˬ chehˇ suh chehˇ ve chaw, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ piˇ-oˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ teh piˇ piˇ tuˬ tuˬ, mehˉ k'ai ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ piˇ, nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ chehˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˉ k'ai ve chaw maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ pa taw venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te leh luˬ k'ai ve chaw k'awꞈ daꞈ la ve htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pyawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ, cehˬ dawˆ bon dawˆ nawˬ meuˆ shehˍ hehˆ leh k'oˆ ve hk'e le naˉ, ti caˇ ti dawˬ pawehˇ te leh ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ Haꞈ pehnˇ uiˍ ve hk'a biˇ cawˬ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh nyi ma nuˇ nehˬ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ chehˇ tcuh piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ ve chaw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha yawˇ teˇ hpaˍ htaˇ hk'e le ve, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, yawˇ ve awˬ shiˉ awˬ kan caˇ paˍ, yawˇ ga laˇ ve, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, yawˇ bon naꞈ laˇ ve hk'a biˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve hk'e le, chaw yaˇ chaw chawˇ kaꞈ oˇ hk'e te haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha geh g'a ve pa taw, ngaˬ hui hk'a bvuhˇ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ haˉ ma kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a leh cawˬ leh nawˇ la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha pfuhˇ taˍ laˇ peuˬ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, tcuh huˉ ve, guiˇ toˇ ve, lawˬ k'aˉ k'aˉ hpfuhˆ ca ca caˇ ve, ngaˇ tawˍ ve, ngaˇ hkaˆ ve, shaˍ bawˆ ve htaꞈ tanˬ leh, shiˉ nyi awˬ pon ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve, gu kuiˬ gu cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a gu ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ g'a tuˬ haꞈ pehnˇ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'awˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Bvuhꞈ ve lehˬ awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca leh k'awꞈ gu piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, chehˇ haˍ cawˬ sha cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve g'a caˇ daꞈ dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ g'euˆ ba tawˆ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve kanˉ htaꞈ uiˍ chaweh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ leh kaꞈ, mehˉ k'ai ve co ha ma maˇ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi ma htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ, mehˬ cuˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, mehˬ cuˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ leh, yawˇ haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ leh, awˬ k'oˆ nyi hpehꞈ chehˇ, awˬ k'oˆ nyi hpehꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ tawˇ yaw leh, Yeˍsuˆ tawˇ yaw leh, mehˬ k'awꞈ mawˬ la ve, mehˬ k'awꞈ mawˬ la ve, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ, naˬ hoꞈ mehˬ k'ai ve, naˬ hoꞈ mehˬ k'ai ve, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ. Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ g'a hpaw laˇ ve, yawˇ g'a hpaw laˇ ve, yawˇ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ, yawˇ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw leh, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw leh, tuꞈ hkaˍ dawˇ haˍ yaꞈ k'aw, tuꞈ hkaˍ dawˇ haˍ yaꞈ k'aw, nawˬ tuꞈ hkaˍ haˍ g'awˇ leh, nawˬ tuꞈ hkaˍ haˍ g'awˇ leh, nyi ma luˬ chehˇ laˇ, nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw k'o, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw k'o, nawˬ venˇbaˆ g'a ponˬ, nawˬ venˇbaˆ g'a ponˬ. Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw k'o, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw k'o, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ. Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ ha tuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ha tuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ g'a hpfuhˇ laˇ ve, yawˇ g'a hpfuhˇ laˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, nawˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Dawˇ law tuˬ mehˆ k'ai htawˇ, dawˇ law tuˬ mehˆ k'ai htawˇ, Yeˍsuˆ ga peuˬ ve, Yeˍsuˆ ga peuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, venˇbaˆ htaꞈ peuˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ g'a ve, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw k'o, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw k'o, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw k'o, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ. Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ ga hpfuhˇ laˇ ve, yawˇ ga hpfuhˇ laˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ,